Tere hommikust ja head vabariigi aastapäeva kõigile. Palun Paide keskväljakule riigilippude heiskamiseks Paide linnapea Priit Värk, Paide linna vapimärkide kavalerid Tiina Larven ja Kurre Eersten, Paide linna aukodanik Kersti Sarapuu, kaitseliitlane Jürgen Kaas, naiskodukaitsja Merli Kaas, noorkotkas Märten Viitma, kodututar Kätliin Saar, Päästeameti Paide komando pealik Ilmar Koppel ning Paide politseijaaskonna piirkonnavanem Priit Sõõrd. Sõnadeks siia Paide linnavolikogu esimehe härra Aivar Tubli. Head linnlased ja külalised, õnnitlen kõiki Eesti Vabariigi 102. Sünnipäeva puhul. Alles see oli, kui tähistasime siin samas Eesti 100 aasta juubelit ning mõni nädal tagasi Tartu rahulepingu sõlmimise 100. Aastapäeva. Elame ajal, mil Eesti riigi sünd ja meie ajalugu on vägagi päevakorral ning meil kõigil on võimalus sellest õppida ja kasvatada eneseuhkust eestlaseks olemisel. Eestlane oma tagasihoidlikkuses ei pruugi pealtnäha olla väga patriootlik, aga südames oleme seda sügavamalt. Oleme väike, aga tubli ja isa rahvas, kes hoiab oma kodu iga hinna eest. Eesti sünniga on otseselt seotud ka Paide linn, kus 102 aastat tagasi 25. veebruaril loeti ette iseseisvusmanifest,
Teeme seda ka täna. Hea meel on, et juunikus toimub Paides ka võidupüha paraad, mida võõrustame suurima rõõmu ja uhkusega. Lehviga ka tänasel suurel pidupäeval kõikjal sinimustvalged lipud. Palju õnne, Eesti! Palun siia tervitussõnadeks Kaitseliidu Järva maleva pealiku major Gabriel Rikberg, palun. Austatud Paide linnapea, linnavolikogu esimees, lugupeetud kaitseliitlased, naiskodukaitsjad, noored kotkad, kodutütred, head Paide linna rahvas, külalised. Tänase varahommikuse kogunemisega siia Paide linna keskväljakule jätkame taaskord juba varasemaga välja kujunenud head linnatraditsiooni, kus just varakult koos päikse tõusuga igal 24. veebruaril oleme siin Eestimaa südames. Meile kõigile armsa Eesti Vabariigi aastapäeva tähistamist ühiste riigilippude heiskamistega alustanud. Täna saame uhkusega tähistada oma Eesti Vabariigi 102. aastapäeva. See on meie kõigi ühine suur pidupäev, mille tähistamist ei saame mitte kuidagi vähe tähtsaks pidada. See on pidupäev, mis esmalt kõnetab meid kõik endid, aga samuti kogu meie riigi rahvast, kus selle eetiliste, kultuuriliste, usuliste ja maailmavaateliste tõekspidamistega. Vaadates siin kohal ajast tagasi, ei saame siiski kahjuks mööda minna teadmisest, et mitte kõik need möödunud 102 aastat pole olnud samaväärsed, kus meie riik oleks saanud toimida iseseisva vaba riigina. Sellesse aega jäävad nii vabadussõda kui ka okkupatsiooni aastad, aga nii mõnedki muud ärevad ja keerulised sündmused meie riigi tekke järgses ajaloos. Seega adekvaatne tagasivaade Eesti Vabariigi tekkeloole ja kogu selle käekäigule kaasarvatud tänapäev peaks meile kõigile kuvama selge pildi sellest, et iseseisvus kui selline ei saa olla meile kellegile isenesest mõistetav ja see võib olla vägagi habras. Peame olema kõik selle üle väga õnnelikud, et saame tänasega reaalselt eksisteerida vabas ja rahulikus Euroopa riigis, rahulikus Paide linnas, vaatamata kõigile sellele, mis meie ümber laias maailmas toimub. Kuid see samune õnnetunne seab meile ka kohustused ja peame sama hästi mõistma, et iseseisvus kui selline ei saa olla mitte kellegile isenest mõistetav. Oma vaba riigi eest tuleb meil kõigil ikka ja jälle igapäevaselt seista ja vajadusel ka välja astuda. Siin kohal tahan rõhutada, et riigikaitset kui sellist ei saa meiesuguses väikses Eesti riigis tagada kohe kindlasti mitte ainult riigi erinevate jõustruktuuride ja ametkondade olemasoluga, seda saab teha ikkagi ainult kõik üheskoos, kogu selle maa, rahva ja tema ressursiga. Sest see ongi tegelikkuses meie kõige ühine kohus, kohus hoida ja kaitsta meie oma Eesti Vabariiki. Kas me kõik aga oleme endile piisavalt hästi selgeks teinud, kuidas olla selleks kõigeks valmis, et oma täna olemasolevalt positsioonilt ühiskonnas ühiselt meie riiki kaitsta, olla valmis ise endi, oma lähedaste, oma kodude, oma riigi, oma linna hoidmiseks ja kaitseks. Püüdkeme leida täna aega mõelda ka sellele laiemapindsele riigikaitse käsitlusele, sest see samane vaba riik täna siin, rahulik Paide linn siin, olemegi tegelikkuses meie ise, meie, selle sama riigi ja selle linna vaba kodanikud, selle tegelikud hoidjad ja kaitsjad. Ja juhul, kui teil päeva lõpuks siiski puudub selge visiooni arusaam oma võimalikust rollist riigikaitsjana tänases Eesti Vabariigis, siis julgustan siin kohal kõiki teid liituma vabatahtliku riigikaitselise organisatsiooniga Kaitseliit.
jätkuvalt peame arvestama sellega, et pole mingit kahtlust, et kui meid endi huvi riigikaitse vastu saab puuduma või raugeb, et siis tegelikult ei tule meile vajadusel ka mitte keegi teine appi. Siin juures on oluline ära märkida, et sarnaselt varasemale riigis toimunud rahva koondumised kriisi või sõja ajal ei anna kahjuks tänases kiires maailmapildis enam seda oodatud tulemust, mis kunagi varasemalt. Täna peame paljudes riigikaitselisteks ülesannete täitmisteks juba eelnevalt olema ette mõelnud ja ette valmistunud. Samas meie eelkäijad suutsid tõestada, et hea tahtmise juures on võimalik kõik. Ka meil on võimalus saata korda nii mõndagi sarnast või midagi enamat. Selleks on vaja kindlameelsust ja siikindlust, kokkuhoidlikust ja koostöövalmidust, sest just ühes koos ja ainult ühes koos suudetakse alati palju enamat kui üksi. Palun mõelge tänasel pidupäeval suure tänutundega kindlasti ka kõigile neile, kelle sõnad ja teod on teinud võimalikuks meie oma väikse vabariigi sünni ja säilitanud selle eksistentsi ning suveräänsuse. Ärgem siin juures unustagem ka ise endid ja kõiki oma lähedasi. Jagagem oma vahel hoolivuse ja läheduse soojust. Võimendagem kogu seda positiivset tunnet. Tundkem täna kõik üheskoos suurt-suurt rõõmu ja uhkust meie oma Eesti Vabariigi üle. Meie kõigi endi üle, aga muidugi ka kõigest muust, mis meil tegelikult vägagi hästi on. Kõike head ja Paide, palju õnne sünnipäevaks, armas Eestimaa, elagu Vaba Eesti! Aga nüüd järgnevalt, nii nagu juba eelkäija ütles, on tegelikult Paide linnal ka ajalooliselt väga oluline roll olnud just 102 aasta eest. Ja täpsemalt 1918 aasta 25. veebruari keskpäeval toimus siin samas Paide linna keskväljakul rahva kogunemine. Ilm oli haruldaselt ilus. Kell 12 loeti linna komandant kapten Maide poolt kokku tulnule ette iseseisvus manifest. Rahvas laulis pataljoni orkestri saatel mu isamaa, mu enni rõõm. Tervituskõnede järel andsid sõdurid iseseisvuse auks püssidest kolm kogupauku. Seda sedasi, et telefonitraadid vihinal alla sadasid. Kutsun siia ette lugema iseseisvus manifesti Paide gümnaasiumi õpilase ja kodutütre Kaarin Rannu. Tänan! Manifest Eestimaa rahvastele. Eesti rahvas ei ole aastasadade jooksul kaotanud tungi iseseisvuse järele. Põlvest põlve on temas kestnud salajane lootus, et hoolimata pimedast orjaööst ja võõraste rahvaste vägivalla valitsusest, veel kord Eestis aeg tuleb, mil kõik piirud kahel otsal lausa löövad lükendama ja et kord Kalev koju jõuab oma lastele õnne tooma. Nüüd on see aeg käes. Enne kuulmata rahvaste heitlus on Vene tsaaririigi pehastanud alustoed põhjani purustanud. Üles armat ja lagendiku laiutab end hävitav korralagedus, ähvardades oma alla matta kõiki rahvaid, kes endise Vene riigi piirides asuvad. Lääne poolt lähenevad Saksamaa võidukad väed, et Venemaa pärandusest omale osa nõuda ja kõigepealt just Baltimere rannamaid oma alla võtta. Sel saatuslikul tunnil on Eesti maapäev, kui maa ja rahva seaduslik esitaja ühemeelsele otsusele jõudes rahva valitsuse alusel seisvate Eesti poliitiliste parteidega ja organisatsioonidega, toetades rahvast enese määramise õiguse peale tarvilikuks tunnistanud,
Eesti maa ja rahva saatuse määramiseks järgmisi otsustavaid samme astuda. Eesti maa tema ajaloolistes ja etnograafilistes piirides kuulutatakse tänasest peale iseseisvaks demokratliseks vabariigiks. Iseseisva Eesti vabariigi piiridesse kuuluvad Harjumaa, Läänemaa, Järvamaa, Virumaa ühes Narva linna ja tema ümbruskonnaga, Tartumaa, Võrumaa, Viljandimaa ja Pärnumaa ühes Läänemere saartega, Saare, Hiiu ja Muhumaaga ja teistega, kus Eesti rahvas suures enamuses põliselt asumas. Vabariigi piiride lõpulik ja üksikasjalik kindlaks määramine Lätimaa ja Vene riigi piiriäärsetes maakondades sünnib rahva hääletamise teel, kui praegune ilma seda lõppenud. Eeltähendatud maakondades on ainsaks kõrgemaks ja korraldavaks võimuks Eesti maapäeva poolt loodud rahvavõim Eesti maa päästmise komitee näol. Kõigi vabariikide ja rahvaste vastu tahab Eesti vabariik täielikku poliitilist erapooletust pidada ja loodab ühtlasi kindlasti, et tema erapooletus nende poolt niisama ka täieliku erapooletusega vastatakse. Eesti sõjavägi vähendatakse selle määrani, mis sisemise korra alahoidmiseks tarvilik. Eesti sõjamehed, kes Vene vägedes teenivad, kutsutakse koju ja demobiliseeritakse. Kuni Eesti asutav kogu, kes üle üldise, otsekohese, salajase ja proportsionaalse hääletamise põhjal kokku astub, maa valitsemise korra lõpulikult kindlaks määrab, jääb kõik valitsemise ja seaduse andmise võim Eesti maapäeva ja selle poolt loodud Eesti ajutise valitsuse kätte, kes omas tegevuses järgmiste juhtmõtete järele peab käima. Kõik Eesti vabariigi kodanikud, usu, rahvuse ja poliitilise ilmavaate peale vaatamata, leiavad ühtlast kaitset vabariigi seaduste ja kohtute ees. Vabariigi piirides elavatele rahvuslistele vähemustele, venelastele, sakslastele, ruotslastele, juutidele ja teistele kindlustatakse nende rahvuskultuurilised autonoomia õigused. Kõik kodaniku vabadused, sõna, trüki, usu, koosolekute, ühisuste, liitude ja streikide vabadused, niisama isiku ja kodukolde puutumatus peavad kogu Eesti riigi piirides vääramata maksma seaduste alusel, mida valitsus viibimata peab välja töötama. Ajutisele valitsusele tehtaks ülesandeks viibimata kohtuasutusi sisse seada kodanikude julgeoleku kaitseks. Kõik poliitilised vangid tulevad otse kohe vabastada. Linna, maakonna ja valla omavalitsuse asutused kutsutakse viibimata vägivaldselt katkestatud tööd jätkama. Omavalitsuste all seisev rahvamiilits tuleb avaliku korra alalhoidmiseks otse kohe elusse kutsuda. Niisama ka kodanikude enesekaitseorganisatsioonid linnades ja maal. Ajutisele valitsusele tehtaks ülesandeks viibimata seaduseelnõud välja töötada maaküsimuse, tööliste küsimuse, toitlusasjanduse ja rahaasjanduse küsimuste lahendamiseks laialistel demokratilistel alustel. Eesti, sa seisad lootusrikka tuleviku lävel, kus sa vabalt ja iseseisvalt oma saatust määrata ja juhtida võid. Asu ehitama oma kodu, kus kord ja õigus valitseks, et olla vääriliseks liikmeks kultuurrahvaste peres. Kõik kodumaa pojad ja tütred, ühinegem kui üks mees kodumaa ehitamise pühas töös. Meie esivanemate veri ja higi, mis selle maa eest valatud, nõuab seda. Meie järel tulevad põlved kohustavad meid selleks. Su üle Jumal valvaku ja võtku rohkest õnnista, mis iial ette võtad sa, mu kallis isamaa.
elagu iseseisev demokraatiline Eesti Vabariik. Elagu rahvaste rahu. Eesti Maapäeva Vanemate Nõukogu. Aitäh kõigile tulemast! Kohe on algamas Paide Püharisti kirikus Vabariigi aastapäevale pühendatud palvus. Seal esinevad Hammerbeki põhikooli poistekoor ja Paide meeskoor. Olete kõik oodatud palvusele. Samuti on avatud Paide vaba kohvik siin samas keskväljaku ääres. Ja kella 3:00 olete kõik palutud Paide muusika- ja teatrimajja, kus linnajuhid pakuvad pidupäeva kooki. Ja kella 4:00 algab Vabariigi aastapäevale pühendatud kontsertlavastus koos piduliku aktusega. Nii et olete tere tulnud ja ilusat Vabariigi aastapäeva kõigile! Yeah,